Bien tard, quand il se sent l'estomac écœuré, le frère Milotus un œil à la lucarne, d'où le soleil clair comme un chaudron récuré, lui darde une migraine et fait son regard d'arne, déplace dans les draps son ventre de curé. Il se démène sous sa couverture grise, Et descend ses genoux à son ventre tremblant, Effaré comme un vieux qui mangerait sa prise, Car il lui faut le poing à lance d'un pot blanc, À ses reins largement retrousser sa chemise. Or, il s'est accroupi frileux les doigts de pied Repliés grelottant au clair soleil qui plaque Des jaunes de brioche aux vitres de papier Et le nez du bonhomme où s'allume la laque Renifle aux rayons tel un charnel polypier. Le bonhomme mijote au feu, bras tordus, lip au ventre, il sent glisser ses cuisses dans le feu, et ses chausses roussir, et s'éteindre sa pipe, quelque chose comme un oiseau remue un peu, à son ventre serein comme un monceau de tripes. Autour d'or un fouillis de meubles abrutis, Dans des haillons de crasse et sur de sales ventres, Des escabeaux, crapauds étranges sont blottis, Au coin noir des buffets ont des gueules de chantre Qu'en trouve un sommeil plein d'horribles appétits. L'écœurante chaleur gorge la chambre étroite, le cerveau du bonhomme est bourré de chiffons il écoute les poils poussés dans sa peau moite et parfois en hoquet fort gravement bouffon s'échappe secouant son escabeau qui boite et le soir aux rayons de lune qui lui font au contour du cul des bavures de lumière une ombre avec des tailles s'accroupit sur un fond de neige rose ainsi qu'une rose trémière fantasque un nez poursuit Vénus au ciel profond